Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Ju ju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter Talks-ot mui bekkunore welcome janem. Ta ecche show olode bahut special. Tumi bekkune hobor po, 14 tarik November 2022-ot Arunachal government-e, Deputy Commissioner Changlang District-e je Changma Hajong-une RPC pedak, Residential Proof Certificate, siyan initially suspend gocchon, siyan helle ami hobor pelonge siyan ekke cancel guri di. Te RPC bodoli temporary settlement certificate dibo guri se order-anot lega elo. Te siyanor Changmaunor hi implications age ba siyan hingiri solve gora jai, issue-an detail janibatte ecche talk show-ot mo loge Suhas da age, tattun ami detail guri janibar sebong order-an hi ba siyan ami hingiri siyan age ni pari solution-ot. Te Suhas da, welcome again. Thank you. Te jiyan mui hodung je RPC-an amatte cancel olo, Changma Hajongunotte. Te siyan ama viewers-unore bujei dibe nahi siyan exactly hi, siyan hingiri deal gora jai, samnendi hingiri hi gora jai, ami hi guribo? Amattun jiyan first-e bujo poribo, siyan olode ei jinissan do ekdom gom noi, Chakmaunor bale ditte noi. After all, je hono jagat Bharotot 6 maj thele hinamai ekkan ordinary residence certificate pai. Te se jaganot 60 bojor porediyo Chakmaune ebong Hajongune mane permanent residence certificate do noi, residential proof certificate porjonto no padon. Hintu iyot je point amattun note guribar age, siyan olode tui hi hocche 14 tarik November 2022 order-an pass oye, hille ama group-ot jekke ek dagi manye siyan share gojjon, sekke te hobor pelo. Te Chakmaunottun jiyan first-e monot raga poribo, siyan olode Chakma somajot jara dalal agon, jara Deputy Commissioner Changlang loi photo udon, tarare hinamai calendar present goronnoi, ebong tara je DC belo ek somare hinamai bhashon donnoi Chakma area, ba jiune hinamai EAC office-ot jeinei je document nigelannoi, even protest hold guribar permission nigelannoi, jiyen hono Chakmai no pan. Tara already ei jinissan hobor pan, tara ei jinissan dabi ragei dibar siyon, kintu mui jekke hobor peyong, mui jekke social media-t hinamai dongi, sekke ikke hinamai siyen dabi raga no porer. Te senotte hinamai tara ikke hotat guri ek dagi manye se dalalun hinamai satte arambo gojjon. Te tui hotte agedi honokke guri jei paribo, siyen bohut sensitive issue. Te mui hilleyo hoyong, hodokkani jinis hinamai hobar noi, te hodokkani jinis hinamai disclose guribar noi. Te senotte in detail no hom, except hiyo jone jodi sagorit already jei theyonde oi, ebong tarar jodi verification ejotte oi, tara jodi mone goronde oi, ek dagi manye tara onno jone tarare sahajjo guri pariba, please tara idu jo. Ar tumi jodi mone gorode oi ami help guri paribong, Chakma Hajong Rights Alliance torobottun, amar loi specially tumi hinamai approach pariba, siyen WhatsApp-or moddhe ok ba siyen hinamai Facebook-or Messenger-or maddhome ok, te siune ei pariba, jiunor enquiry pending age. Ar jiune sagori peyon ba select oyon, ekhono joining letter no pan, tara jodi mone goronde oi tara hondokke guri help pebak ba proyojon age, tara amare approach guri paron, siyen porjonto hom. Ei Joint Action Committee-e ba tara member-une social media-t announce gocchonne protest bile guribar, demonstration guribar. Te aro se loge loge tara court-ot jebak guri siyeno suno jiye. Te siyot tor hono, tui hi hobar sebe nai siyot? First of all, protest jodi guribar sande oi, protest totokkon porjonto successful no obo, jotokkon porjonto Dayun Bordumsa je MLA bo age, Sambu Musanji, te amare wholeheartedly ini support no gore. Te siyot jara MLA bo manuj worker ijebe agon, Chakma une tumi bekkune hobor po, se MLA bo worker un honda, ebong se worker une ekmatro olakke MLA bor hamani implement guribar contractor. Te se MLA bor je worker cum contractor un agon, tara jodi MLA bore ani no paronde oi, bana Changma Changmai MLA bottun permission lonei loi jodi protest goronde oi, siyanor hono meaning nei. Gelle baro do ami sedokke guri protest gojji, thik age, ekkan hinamai show off, hinamai hi hobo, anger ba anguish jiyan ami siyan degi. Te iyanot sobche jodi critical oi jai, siyan olode Chakmaune hi vote no don na MLA guri. Chakmaune vote don do. Te Chakmaune jodi vote di thande oi, te jodi election ejette oi, te jodi Chakmaunor vote pebar saide oi, Hajongunor vote pebar saide oi, sale hi nang hoi MLA bottun ini amar favour-e hoda puribogi. Karon iyen hono bana Chakma Hajong issue noi. As amar local MLA hisebe amar dukko durdosa tattun bujo puribo. Te se dukko durdosan amattun hoda puribo de hitte ami hono haror odhikar violate gurinei guri nijor odhikar no magi. Amare jodi hinamai normal ekkan residence proof certificate don de oi, se jiggun local community agon, sigunor hinamai odhikar hono bonchito no oi. Te senotte MLA bottun ei ekkan neutral way, haror jehetu khoti no oi, ei niye hoda hona uchit. Te jodi political, jodi rally oi de oi, jodi protest goron de oi, te senotte Chakma Hajong ekkan jinis mone ragiyo, je neta se Chakma ok, Hajong ok, elected ok, unelected ok, je netabo tomar dukko durosat ene dare no daribogi, sibe tomar manuj noi. Te siyan olode jodi local MLA bore, MLA bo worker une ba MLA bor contractor jodi ani no paron de oi, sale do tarare amattun ignore gorana uchit. Ebong taraloi amar ba hi hom hono patta dena uchit noi. Te siyen jotokkon porjonto hinamai ami gori no paribong, totokkon porjonto ami odhikar no pebong. Te je jinissan bek jagat age, siyan olode electoral politics-o jodi hono value thai de oi, iyan opportunity. Te ikke jodi ei hi hobo, jiune MLA bor worker, jiune MLA bor contractor, tumi bekkun hobo po sigun honna, ami hobo pei, sigun jodi ani no paron de oi, sale hinamai osubide age. Mane ami protest guri de lab nei. Te MLA bo worker mai, bekkune hobo pan Joint Action Committee manuj, MLA bo manuj, Subimal babu nitto jeinei je dega gore goi, tar assistant Dilip Kumar Chakma, MLA bo right hand, te se pore Tapan Chakma, te ikke hinamai MLA bottun bohut jone hinamai very close, gaonburo agon, siyot Udayan Chakma age, Purno Sen Chakma age, Arunjit Chakma, tene je MLA bo manuj, te ami bekkani hobor pan do, local area te Chakma te bijire MLA bo loi honna close, te bekkune hobor pan, te sigunor ek ekko manjo daitto olode MLA bo ani ani amar hinamai hi hobo protestot lead gorana. Protest ami organize gorana uchit noi. Protest amar MLA bo, te jodi amar hinamai jonodorodi oi de oi, siyan tara organize gorana uchit. Siyan olode hinamai protest oi pare. Accha, ja hok, jiyan tara court-ot jebar sadon, je legally yo tara intervene guribar siyan suno ji, ta siyot tor hi rai age nai? Sir, mui do beginning-ottun dhuri hongotte, ei jinissan very complex. Domicile issue all over India, very complex issue. Mui je jinissan hobor pang, Delhi jodi domicile certificate thebe sai, ekkan mui tha pore. Te senotte jehetu iyan complex issue, te court-ot je pare no pare, mui se hoda no hom. Mui bas ekkan general hoda hom. Te se general hoda olode court-ot usually jai de oi, tor jekke rights violation oi. Te tor iyot hi rights violation or, se jinissan tui pude tuli pebe. Te mui jekke certificate-tano format-tan dekko, se format-tanot bego toledi lega agede, ei je certificate-tan dibak, temporary settlement certificate-tan dibak, siyan olode mane sikka pan para, ar hinamai sorkari sagori kendro sorkarottun jiyeni age siyeni pan para. Te tui aleti degi pebe olode tor odhikarani hinamai hondokke violate oi. Te siyan hondokke violate oi, mui sittun bej hoda no hom. Mui je jinissan hobar sem, se jinissan olode ei je jumla une agon, tara court case hono odhikar rokka guribatte no pan, file no goron. Tara court case file goronne olode nijor survival-otte. Ek olode somajor moddhe degebatte ami ham gorir, ami neta. Te senotte panchayati raj case-anot tara hinamai siyot, judiyo already ekkan brilliant petition file gora oye, tara ekkan file gorlak hoide 55 page, address thik nei, paragraph thik nei, hissu thik nei guri gorlak hoi. Ar siyot hi dedon? 5 lakh tenga per hearing. Ar ami jiyeni receipt-tani dekki siyeni hi hotte? 50,000 tenga. Te hi 50,000 tenga dedon na 5 lakh tenga dedon? Te icche mui tara senior advocate-to age, mui sibere sidi likkom. Tui hi actually 50,000 tenga de por na 5 lakh tenga por? Haron amattun se jinissan hinamai jana poribo. Te case guribak honde siyan hono document ani porine pori no hodon. Tara hiyo jone document ani no poron. Ebong in fact mui je hodan holo je specific je format-tan age, prescribed format-tan toledi lega age, sagori pebatte ar education pebatte tara siyan no lobon. Tui first-e proof guri hebe, bile tor rights-ani violate oi. Te ei tara je court-o hoda hon, iyeni, mane kachari hoda hon, se dhoro rights pebatte noi. Siyan olode just mane hinamai hi hobo, neta hole batte, ar siyottun jodi dibe hoje hai paron, siyan nije personal use gottok, organizational purpose-e use gottok, ba hono ekkan jagat jeinei je hina berelakkoi, berene bere hinamai picnic guri elakkoi Agartala dokke jagat, te ini hobak hi, bile hinamai, are Suhas babure do hinamai sidu jagai no don, Suhas babu sidikke meeting attend no gore. Bekkune hobor pan, ami agedi hodokkiri attend gojji, ebong se meeting anotte ama Chakma Raja khud condemn gojji. Te ei je legal option ano hoda hon, Chakma une ekkan jinis bujo puribo, siyan olode mui no degong at least ekhono porjonto tara seriously hono case gotte. Te Right to Food case ano bar bar ane para, atto bar hearing oi gelo goi, atto bare tui rejoinder no dor. Ar iyot siyot se Major Singh Chakma holli je ami rejoinder dei state government-or biruddhe ar AAPSU biruddhe. State government-e ekhono porjonto hinamai uttor porjonto no de, iyot tui rejoinder docchi. Ei je jumla iyeni gotton, ei je legal aspect-o hoda hodon, tara hissu no bujon. Tara goda notice-an puri no puri mui mone no gorong, ekhono tara buji paron. Te senotte tara tui comment-ani sa, hono ekkan hinamai constructive ba je crucial aspect-ani age, jiyeni mui hoda no hongor. Jiyen lega nei siyen dhora puribo de, jiyen lega age siyen noi. Lega age de, iyen mui buji dilung. Okay, jiyen lega nei se jinissan buji di puribo de. Te I am sorry, tara indi hono manuj nei, mane tara ei jinissan buji paron tara. Tara indi hono manuj nei de. Se JAC co-chairman hodo, JAC executive committee manuchune hoda hodo, tara se iyan buji bujai presentation di sado ki bujon ni. Ebong in fact, icche do meeting gojjon do tara. Ei iyan se pore dire hodor do. Te manuchune suni sunai sadok, mui je hodani holung, se hodani hinamai accept, ei legal aspect-ot mui je hodani holung, sini tara raise gojjone no paron. Raise no paron, haron tara noyo bujon. Tara simply no bujon de. Je manuchune 30 bojor agedi judgment-an oye, se judgment-an tara ikke aro revive guribak hodon, te se manuchunor understanding huddur porjonto. Se no hobor pai. Tara ekhon Khudiram Chakma case-an hinamai overturn guribak hodon. Khudiram Chakma do baji age ne nei? Te baji no thele honna file guribo? Te baji thele factual aspect, constitutional aspect age. Tara facts ani hoi no paron. Senotte de ei somossya. Acha, te mo next issue-an jiyen mui arokkan dekkong ecche, jiyen soler. Siyen olode je JAC member-e tara resolution dekki ami. Te siyot hodonne tara ekkan iye economic blockade, hitte Diyunot ami ekka majority agi. Te siyen jodi ami cooperation no dili ai, blockade gorle siyen hondokke oi pare ba siyot hono tor views hi age na hi obar siyen nai siyot? Sigun olode Changma dadi hoide ije madat gu. Chakma mane do ene khotigrosto. First of all, ikke sagori no pebak, jodi dole dale no pan. Ek. Te ditiyoto, jiyune sak sobji bejon di. Tui sigunore economic blockade hoda hotte. Se manuchunore jodi economic blockade guri doj, coerce gurinei ba misguide gurinei guri, tui bak hoj, tara hingiri hebak. Te jiyune air condition room-ot Guwahatit thebak, jiyune air condition room-ot Delhit thebak, ba jiyune air condition room-ot hinamai onnanno jagat thebak, tarar allegation-an do siyen do. Tumi se room-ot ago hiniye sidikke guri, tumi se mentality-tun baire nigili no paro hiniye se economic blockade hoda hotte. Mui mone no gorong ei jinissan economic blockade-or maddhome hinamai solve oi. Tui no bijile goi, tui no hinile manuchune hi khoti otte? Khoti no ordo. Amare economic blockade guri guri sej guri parsi, 94, 95-ot medical facilities access no don. Hoyek din agedi porjonto economic blockade gojjon. Te bapre, tui edo hoisi ecchoi, mane economic blockade hinamai impose guribe. Te se jinissan, ekkan jinis Chakma uno idu reflect gore. Siyan olode tarar strategy bolte hissu nei. Te strategy bolte tarar political strategy, tara MLA bore honodin no anon. Jehetu tara MLA bore no anon, tara MLA bore baje baje bette sande. Te tara do part and parcel of the, you know, information dena sorkarore. Ei action an do Chakma unottun suru oye do. Ei action an hono local community tun suru noi. Ei action an suru oyede olode Chakma uniye information don de, local je Singpho, Thangsa community student agon, sigunore information don de. Ebong sigunor basis e suru oyede. Te tumi ikke so, tarar political game plan bolte hissu nei. Tara MLA bore ekkan hoda tu sobdo no hobak koi, hitte tara MLA bottun tenga han, MLA bottun contract pan. Legal aspect hoda holung, tara tolendi je lega age, tore sagoritte ar sikkette se certificate tan dedon, court e gele court e first episode er moddhe tor hi rights violation oi, hitte icche. Te ikke hodane economic blockade. Changma-unottun je jinissan buja poribo, Hajong-unottun je jinissan buja poribo, siyan olode tumi je manuchchunoi deal goror, jiune tomar idu neta holibar sadon di, tara ei issue-an no bujon, iyan ekkan complex issue, Chakma Hajong issue-ani tara no bujon, te senotte tara hono jinisot netritto di no paron. Te ei Changma-unor bese dena hoda, mui je hoda no hongor. Mui once again hongor. Changma-une ei information-an didon, ebong siyot jibe EAC loi ham gore, ebong jibe DC loi ham gore, tumi bekkune hobor po, hon hari den, hon hinamai dalale hinamai siyeni de, sigune gojjon. Te ikke tumi sinde guri so, Modokkonalat je illegal immigrant huyon doi, siyen hi Bayo Singpho-une ba Thangsa-une eni hodon de no, honna complaint file gojje, je Chakma-une, honna bisar gurinei guri hoye, tumi ham ho, tumi illegal immigrant, tumi iye jene je illegally gocche goi, je Chakma gaonburo, Purno Sen Chakma dai elak, Udayan dai elak, Dipankar dai elak, entire gaonburo netritto siyot jorito age, siyot entire CRDO manuj tara sigun, entire JAC manuj, iyen nuo jinis noi, Mizoramot je 1995-ot Mizo-une jene je Chakma-unore illegal immigrant honi hoi voter list-ottun hajar hajar manjore habi don. Siyen do hono Mizo-une jene jene oro noi. Chakma District Council-or moddhe first-e Chakma-une poster tangeyonne baire manuchchun hoto, jodi hinamai jodi Mizoramor bairettun jodi hiyo jone jodi jetan de tara siyen donne, siyen digine te hinamai MZP, Mizo Zillai Pawl, Mizo Student Union-o phone-e doriyon, te dore dore ek sidiye hinamai Changma-unore voter list-ottun habi dilak. Se poredi Bru-unore nigile dilak. Mui jodi NHRC se point of time no jedung, Changma-unore nigile helakkun. Te ikke sittun onek manuj tara ikke aro neta. Te amar do Mizoramot jiyen oye, siyen do otte. Please ekkan monot ragiyo. Ei je RPC issue-an age, siyen hono onno manye no gotton. Changma-une jodi hile illegal immigrant suru oi de oi, siyen hono onno manye no guriba, siyen Changma-une gotton. Ar ei hodok hadak, hodok hadak guri guri jodi tara jodi hon de Changma-unore bidire somade ki permission lagibo, inner line permission lagibo. Siyen hoi aro ikko manye responsible. Siyen olode hinamai Drishyamani Chakma. Mo biruddhe ekta complaint file gojje goi. Bile tar inner line permit age ni siyen check goro. Tumi hoyto hoi paro, bile ikke do ebar etto mane ekkan function olo, damiya function siyot no oi. Joruri noi, siyen next time no obo. Tara amar Chakmar jadrohi une nitto Arunachal Pradesh government-ore idea di diya gon di. Ei information tarai don di. Te tara don no hine tara no nigilan de. Ei je 15 tarik November-ot oye. Bek order-ani hinamai circulate oi. Te ekhono porjonto se order-an hitte tara circulate no goron. Te hinamai ekkore do hinamai Deputy Commissioner guno jene je photo udon doi, ek somare cha han doi, ek somare bason don doi, tara hi hoi no paron, bek hobor pan. Te Changma-une tumi edokkani hodana pore diyo, Hajong-une edokkani hodana pore diyo, tumi jodi no bujode oi, ami ar huddur hinamai hi obo, help gotton. Haron hodokkani jinis thai diye, jiyeni dole nole dibe de hono upai nei. Je mule judicial je court-ot jebak hoyon, seno just mor ekkan question age. Tara do already NHRC do ecchon. Te siyan hono help obo nai? NHRC case-an do ei order-an loi sej oi jiyegoi. NHRC order-an loi sej oi jiyegoi. It means NHRC order-an hono meaning nei. Te senotte hinamai hi hobo? NHRC hon muhutte hokke jeba se jinissan porjonto hoi no paron. Allegation bile of human rights violation. NHRC-e do ettoman ekkan RPC hari nilo, siyot do no hoi tara human rights violation bondo goro, idikke guri goro. Ami je order-ani illegal census-or khetre anni, onnanno order-anir khetre anni, tara ugure je NHRC order-an diye, dismiss guribar no sai, haron dismiss gorle ena bade iye oi jabo, te NHRC order-an overturn oi jebo. Ultimately olode tui jinissan buji hebe do. Te tui jodi as an ukil hoi no parocche oi, icche binye to hearing or, tui jodi hoi no parocche oi, state government-e ekkan affidavit in opposition no de, tui jodi hoi no parocche oi, state, iya, AAPSU ekhono porjonto tomar petition-anot hino affidavit-ano position noi. Te sibe jodi tara sobcheye buddhiman ukil oi di oi, Ajay Sen Chakma, te it means tara hissu hoi no paron. Te ei mo hodani hode bari hinamai hoito sunne ek dagire harap lagi pare. Hintu fact, mui do hono mijo dana hongor do. Se do factual aspect-an hotte do. Jiyeni on record age. Mui ekkan hoda no holung iyot kena mui jiyen hena mui mijo hoda hongor. Bekkani on record age. Te se Changma somaje hobor pai, tarai hobor pai. Te NHRC petition-ano je ground-e hinamai file gora gelo, ba je ground-e ei case-an made out oi, jiyen mui ekhono iggo sobdo mui haroloi hinamai ullekh no gorong. Tara se raise no goron, tara se jinis raise no goron de. Te senotte olode hinamai age duri ui jene je ami pari, ami jani, gurine guri te tara jiyon. Ekkan hoda monot ragiyo. Court-ot je, court-ot hinamai hi hobo, ukilor berai thik dam age do. Senior advocate ole ekdagi famous, ekdagi famous noi do. Experience-or dam age do. Just mane organization form gojje, tui complain gorle, siyan do no olo. Sidikke guri guri bek, hinamai, iyeni sej gotton. Ebong just last, hitte amare hoyekko army ba jigunne Agniveer siyeni join guribar sadon ba gocchon. Ar previous o jigunne sagori odi concern agede. Te siyot je order an ekkan agede, je jedokkani issue oye so far. Te sini mane hono iye valid nei ba singiri guri ekkan order an age. Te siyot tor hono, siyot briefly siyen bujei dibar pare nei, siyen hi oi pare nei. First je jinissan hon, siyan olode, jodi tor document ano jodi invalid oi de oi, te obviously to somossya age. Te haron jodi hono bipod thai, haron jodi hono ekkan jinis ejede oi, tumi mone gorode oi, siyan bile Subimal Bikash Chakma, Arunjit Chakma, Mahendra Chakma, Udayan Chakma, Dilip Kumar Chakma, Purnosen Chakma, Tapan Chakma, te siyot EAC office-ot ham gore Robin Chakma, tara jodi toma problem ani solve guri paron de, please, tara idu alotte jo. Most welcome, jo. Te tumi jodi mone gorode oi, tara no paribak, bile Chakma Hajong Rights Alliance-o manuchunor maddhome moi dulungi paribak ki, siyan most welcome. Tumi tara idu age jene je, poredi jodi ama idu ejode, mor hono osubide nei. Hintu ekkan jinis kene monot ragiyo, siyan olode tumi hono ekkan jagat jene je, toma case-an jodi weak gorode oi, siyan ekbar ojoli gele, siyan hono hinamai thik guri no pare. Ultimately, administrative ba judicial ba quasi judicial procedure o, siye documents-or question age, siyot hi submit gojje, siyenor question age, siyen jodi ekbar ojoli jai, sara jodok de ojoli jai. Te senotte hinamai sigun hoide advice olode, doribaro age, no doribaro age, te basically olode je manuccho dore ne dore precautionary measures ne jai, tar hono mar no hai, sotorkotar hono mar nei. Te senotte mui mone gorong RPC case-annoi, ei je Chakma Hajong sagoriwala un agon, tumi mone hole Ajoy Sen-e diyo. United Chakma Society do sagoriwala unottun hinamai tenga loine loi hinamai hi hobo form gurinei guri sala otte do. Te tumi sagoriwala hisebe tumi jodi mone gorode te hinamai tomare somadan di paribo, ta idu jei pariba, most welcome. Once again, ta idu jei jai, tumi jodi mone gorode te justice guri no parer, ba toma case-an hinamai aro weak oi jebogoi, tumi jodi mone gorode Chakma Hajong Rights Alliance-o idu ei pariba, most welcome, ama idu ei pariba. And te dai sidu Pritima da age, Krishna age, you can always reach us. Te ama idu lungile amar hono, tumi jodi agedi no ejo te amar hono farak no pore. We will always help. Ami bekkunore agedi jeinei je help guri. Te senotte mui je last point-o jiyan hom. Panchayati Raj case-anot je court case soler, mui court case-an idu at least physically monitor gorongor hini, mui tengaun baje baje, baje baje horoj guri dongor. Ar tara tengaun ikko senior advocate anibakkoi jiyanot no lage, sidikke guri tara already di hearing-ot at least tara hoda mote 10 lakh tenga uri don. Te aro uri dibak. Emon bebosta guribogoi Chakma-une sal bejine beje hinamai bore no dibak. Te senotte Changma-une edokkani degi dogai jodi hinamai decide guri no paron, te siyot do ami ar hi gotton ar. Amar chesta olode ami jiddur pari siyen guri di. Yeah, thank you so much, sir. Te ecche talk show bo iyot sej guribong. Te sej guribar ekkene just ekka guri je issue an age, issue an olode serious. Te iyen do aro just helle te hobor pelong. Te samnedi hi development oi ba hi gora jai siyen Chakma Reporter-ot ami janebong. Te aro ekkan je immediate jiun impact odon, je amar aspirant agon army ba paramilitary force-or, te Suhas da jiyan holo, in case jodi tumi parleyo CDFI ba sera jodi consult guribar ole consult guri pariba, aro bagi je organization agon sidiyo jei pariba, tumi jiyot tomar iye gom lage ba tumi jiyot solution peba, siyot tumi jei pariba. Te Suhas da ta CDFI siyot contact guri pariba anytime. Te idu hine program ani iyot mui sej gurim, aro bekkunore dega obo. Juju.